Jisu e connect mai loma ya. O koya e kauta mai na Iperiu wase 1 tikina e 3. O koya sa cila kina na nona iserau kei na iyaloyalo ni nona itovo. Okay, ke sa cila vei Jisu, o iko sa, Jisu sa tiko i vei? Rogoca na vosa ni veisau. Cila kina na nona iserau kei na iyaloyalo ni nona itovo. Ni sa lako mai o Jisu vei iko, e dau sega ni na veisau, dodonu ni me cila tiko ga kina na iserau ni Kalou kei na iyaloyalo ni tovo ni Kalou. E sa mai vavale vei iko. Kevaka sa vavale vei iko na iserau kei na iyaloyalo ni Kalou, dodonu me sa tara vei iko. Written living. O keda baleta na leqa tiko, ni o keda na noda lotu na appointment, ko na lai valenilotu lesu mai. Ena lotu tiko vei keda. Sega ni lotu tiko na living. Tiko na lotu ga vakato mai. Na vaka tiko na qito. Tiko na, dou ka mo, dou lasa vei au. Na vakarau qito, ko na vakaveitalia sa tu ga da sega tu ni lotu. O cei e kaya ni dou vakarau qito da masu? Oti na qito da masu. Ko oti ga na masu ya, da lai vakaveitalia tale tu. Sa tiko vei keda na vakasama, e sega tiko ga ni vakavuna tiko na Kalou. Keda ga da cakava tiko, da lewa ga me da biuta, da biuta, da cakava ga, cakava mai. Purpose ni Kalou, plan ni Kalou, na will ni Kalou. Ina noda tiko. Keda na nona invisible, keda na nona visible, keda na nona visible. Meda cakava kina na ivurevure, me vakacava tiko na. Keda sega ni rerevaka tiko na lotu, sega ni cakava rawa tiko. Dua na ka au a tukuna tiko mai faka nikua vaqo. Kevaka o vakarau cakava e dua na ka ko kila ni sega ni caka tiko mai lomalagi nikua. Na ka kece e sega ni caka mai lomalagi, kakua ni tarai, kakua ni cakava. Baleta iko ambassador mai lomalagi. Iko mai cakacakataka wale ga eke, iko sega ni cakacaka me bose na lotu ni. Baleta iko sa voli oti. Sega ni dua e tu vua e dua na legal right me cakava na nona bose na lotu ni. It's an obligation to do it. Living testimony sara tu ga na gauna. Ya na ka equals to God. Ya na ka ko vakarerevaki tiko na lesoni qo. Rerevaka na Kalou. But equals to God. O yau mada ga na ka qo sa moce vakaca tu kina. Noqu cakacaka tu ga na vakanananutaka tu na ka kece qo. Au moce, au yadra vaqo, au vakasamataka. Au vakasamataka tiko na noda sega ni rere, na nona dina tiko na Kalou, bula tiko, qai tiko na ka kece ga, ina gauna kece ga. O keda qai cakacaka tiko me vaka e so na gauna e yali na Kalou. So na gauna vaka e sega tu na Kalou. E vaya tiko. O qai vakasamataka tiko, koya na taroga, na taroga koya. Na cava e sega ni sosovu kina se moce na Kalou? Ia kevaka e sosovu i ke na nikua, qo me sa moce. Qai vakacava na vanua e cila tu ni sega, ko ciqara. Dua na ka, dua na ka, au taura simuli qo tale ka. Qo, o keda sa sega ni qarava tiko na Karisito. Keda sa qarava tiko na kauveilatai ka vako kina o Jisu. Keda sa sega ni qarava tiko na Karisito ka vako. Dua na lotu me sa kau laivi, noqu vakabauta o yau, dua na lotu me sa kau laivi i Viti. Kau laivi i vuravura, na lotu ni Siga ni Mate. E remind-taki keda tiko, qai sega ni yaga tiko vei keda na impact ni Siga ni Mate. E remind-taki keda tiko ga kina ka e caka me bokoci na ivalavala ca. Eda sega ni kalawa rawa tiko ki liu kina tucake tale mai na mate. Na Karisito dodonu me sa vakatucaketaki na loma ni tamata yadudua. Me sa tekivu kina na ilakolako ni. Qo ni na oti ga qo da lesu tale i kea. Vaka eda suka tiko ga ki muri na lotu, suka tiko ga ki muri. Sa caka oti na cakacaka ni veivakabulai, sa sovaraki oti na kena Yalo Tabu, sa volai na kena iVola Tabu. Na gauna cava eda na qai lako kina? E sega ni rawa tiko ga ni, u lei sa mate sara tu. Sa da qai vakamenemenei ena mate sara tu, mate tale ga o koya sara tiko. Au nanuma ni sa na ka me sa, na cava na purpose ni mate. Ya na ka me sa vuna me sa da gole kina. Na purpose ni mate, me cleanse-taki kina na vale. Me rawa ni lesu mai na Yalo Tabu, vakatucaketaki na Karisito ena siga ni tucake tale, maji liu ni lokoloko. Parofita. Raica na tagi koya. Na ka, na italanoataki masu. Na ka ya live sa tu ga ni. Au na tukuna vei kemudou na kena ivosavosataki rau. O ira na parofita era vakamate parofita tiko, era tauyavu lotu vou. Na cava tale e cala tiko ena iVola Tabu ka sega ni rawa ni veirairaitaki kina na ka ena Yalo ni Kalou, me vakadodonutaki kina na loma ni Kalou, me caka na loma ni Kalou. Na cava e cala tiko ena iVola Tabu? Ratou tawase qo, ratou kauta na iVola Tabu ga ko ratou a sega ni vakabauta i ke. Ratou lai vakayagataka i kea. Ratou lai tawase ka, same Bible. Vei au na veilasutaki ko talanoataki tiko, sa operate, sa bula tiko. Sa vakamate parofita tale tiko na parofita. Na tani gona e vosa kina vei au na Kalou na 2005, ko e kaya, kua ni tauyavutaka dua na isoqosoqo lotu. Tauyavutaka e dua na ministry, baleta mo lai vakayadrata mai na frozen believers. Na ka e bibi tiko kina vei au na revelation, sega ni bibi vei au na ka e vulici, na bibi vei au na revelation vei au. Ni talanoa qo, sa talanoa lailai. Kevaka e veiwaseitaki na ka qo vei na prophet, lasutaka na prophet. Same Bible. Tou na raica ni ko ni sa caka na veiwasei. Sa sega ni veiwaseitaki na cala ni Kalou. E veiwaseitaki tiko na cala ni tamata, ko e rawa ni vakadodonutaki na vosa ni Kalou. Sega ni veiwaseitaki tiko ni cala na Kalou. Ia kevaka e sega ni cala na Kalou, na cava e tawase tiko kina na lotu? E tawase tiko na lotu baleta ni sega ni dua vei ira e nona lotu na Kalou. Na Kalou e tauyavutaka tale eso na isoqosoqo lotu tu qo, e rawa ni vakavuna tale eso na isoqosoqo lotu. Kevaka sa sega ni cakava na ka dina na isoqosoqo lotu, na Kalou e tauyavutaka tale e dua na ka, na loma ga ni isoqosoqo lotu. Na koya sa tiko, sa sega ni rawa tiko na submit. Na vakarorogo meda veirogorogo sa sega ni rawa. Au nanuma ni a tukuni vei au dua na gauna na vosa qo. Iko sa dua tiko nomu lotu. Sega ni dua noqu lotu, na lotu, dua ga na lotu, na lotu ni Kalou. Au na lotu ga na lotu ni Kalou, sega ni dua noqu lotu. E vaqo na kena vosa. Ya na vuna ko dou sega ni taleitaka tu me caka kina kina soti. E vaqo vei au na ka e tukuna. Kila ni ko na parofita sa via vakailavo ga e dua na tamata, e dua na soqosoqo lotu. Au kauta laivi kina na soli. Me kakua ni beitaki tiko na lotu qo, na ministry qo, ni vaqarai ilavo tiko. Nikua sa dua tiko na vu ni veitosoyaki levu nikua na ilavo. A vavala tiko nikua. Rerevaka na Kalou sa sega ni issue. Sa issue tiko so na ka lalai tale qo. Same 147, tikina e 11. E dikeva na ka e cakava na rerevaka na Kalou. Same 147. Sa sega noqu page ni Same. Cava e kaya ba? 147. 147:11. 11. Sa rekitaki ira ko Jiova era sa rerevaki koya, ko ira era sa nuitaka na nona loloma. O Jiova e rekitaki ira ga era rerevaki koya. O na reki ka lasa, e? Na reki. Kevaka e rekitaki iko o Jiova, ko na dau cavucavuta wasoma na yacamu. Ko na dau release taka wasoma vei iko na revelation ni ka mo kila. Toro tiko. Baleta na veigauna kece sara ena dau rogoca tiko kina na domo ni Kalou, na revelation ni Kalou. Ena ka e vawaqara vavinaka na joy, na fruit of the Spirit mai vei iko. Dou lasa na kena qo. Iko kila ni dau kacivi iko na Kalou e levu ni gauna. Iko sa bau tu vaqo so na vanua qai o kacivi, qai o viriaki, qai o sega ni raici e dua. Sa sega ni kacivi tale. O iko na ka sa qai cakava, o keda qo na ka da dau cakava. Ka da kacivi, da sa vaqo, sega ni da kasa, da sega ni via. Toro tiko, iko vakasama tale na nona veivosaki o Ilai vata kei Samuela. Na cava e kaya o Ilai vei Samuela? Kevaka sa kacivi iko tale o koya, mo rogo, mo taro. Kaya yani vua, o yau qo. Ko na pate ya, ko na sega ni rawata tiko, na sega tiko ni via kila. E so na gauna iko tu sota ga ena makete, vaka so na gauna ko kacivi. O qai viriaki, qai o sega ni raica, baleta iko vaqara na tamata. O sega ni kacivi tiko mai vua na tamata, o kacivi tiko mai vua na Kalou. O qai sega ni kaya vua, o yau qo, na cava ni vinakata meu kila? Dua na ka e tiko ga, dodonu mo kila na gauna. Sa via tukuna vei keda beka na vakanananu na tiko vei Samuela. Io, ni tiko ga o Ilai na nona boso. A qai lako tiko ga, vakarorogo tiko ga vei Ilai. Toro, toro tiko. Au lesu mai na masumasu na dua na yabaki mai veikau. Na macawa ni Siga Tabu ya me tekivu kina na macawa ni mataveitokani ni Siga Tabu ya. Vica na kaloko au sa biuta mai veikau, a taubale tiko ga. Au cabe cake sara ga mai qo na junction mai Wailoku ga qo. Qai vaqo na ka ena domo. Lai tukuna i Nasereci, tiko tiko cake na lotu cake. Niu sa vakarau yavalata na itikotiko ni ra sa sega ni qaravi au. Au qai vaqo, o e sega. Na sega qo au vosa sara ga ni vaqo. Au sega ni lai tukuna. Lai tukuna na noqu itukutuku. Au na sega ni lai tukuna, au na sega ni taleitaki au. Lai tukuna na noqu itukutuku. Oti sara ga kea na veivosaki. Au lako mai vale, sisili, qai sulu, lako mai me lotu masumasu vata kei. Au se bera kina dau vunau. Suku na lotu, vaqo sara ni vakatawa. Iko mo sa na vunau mada nikua ena lotu ni tini na kaloko. Au se bera kina dau vunau. Vunau nikua. Iko sa na vunau nikua. Noqu lako mai ya na lotu ni tini, au sa lako tiko mai vunau. Au vunau tiko na siga levu ya, au suku na lotu, sa qai sa suku na lotu, qai vaqo vei au na turaga. Dua na ka iko tukuna na siga levu qo. E cava? Au qai vaqo, io, a tukuna vei au na Kalou mo mai kaya. E vaqo koya, iko sa kaya. O koya, e sega, e sega, iko sa kaya. Na ka e tukuni vei au, au kaya na gauna ni vunau, au sega ni kila niu sa kaya. Oti e rua na yabaki qai yaco na ka qo. Oti, ko ra toki mai kina eso na ivavakoso ko mai tiko qo i Droka. Ko ra toki ga mai na yavavala qo. Oti e rua na yabaki. Ena imatai ni gauna au rogoca kina na domo ni Kalou. E? Ia au sega ni kila na, au na gauna au sega ni kila. O yau qo. E tukuni mai vaqo, lai tukuna, o koya, o sega. Na ka e cakava tiko ga nikua. So na gauna au dau rogoca vakasauri so na ka au vosa. Au sa vosa oti au kila ni vosa tu vaka. Na gauna au vosa yani kina, cegu na ka kece ya. So na gauna me keitou masu, me se me keitou lotu. Qai dau lai curu mai na kena isema na prayer time ni lotu ni vosa. Qai lai curu mai. Au na matata tiko qo, e? Na ka keitou veisautaka tiko mo sega ni ka kina. Raici ke. Ina tai ni. E dau rekitaki ira na tamata era rerevaki koya. Iko kevaka o sa rekitaka e dua, taleitaka tiko e dua, iko sa via raici koya tiko ga, via tiko ga vata kei koya. Iko na Kalou me cakava tiko vei iko. Totolo tiko. Me qai bera ni takoso mai vaqo e dua na ka me attack-taka na vale, koya sa ready makawa tu. A vakarautaka oti tu na ka me sotava. Same 103. Tikina e 13. Sa vei kaya. 103. O koya sa bokoca na nomu ivalavala ca kece ga, ko sa vakabulai iko mai na kemu mate kece ga. Io. O koya sa bokoca na nomu ivalavala ca kece ga, o koya sa vakabulai iko mai na kemu mate kece ga. Ia, na Kalou. Na nomu rerevaka na Kalou, o koya e sega ni vinakata ni tiko e dua na kemu itukutuku ca. Vakasavasavataka kece o koya na ka. Dua na ka au sa qai vulica na mataka nikua. Nikua au cakava tiko na word study. Au a cakava me verse study. Oti au sa lai kelia vata tiko tale na tolu na vosa ya. Au sa lakova. Na gauna au sa lakova kina au sa qai kila ni dua na level ni noqu wili Vola Tabu e tao tiko, e cava tu kina noqu wili Vola Tabu. Ka dodonu meu sudra sobu tale ki na dua tale na level. Qai effective mai kina na ka qo. Ena qai yaco mai kina na nona veivakabulai na Kalou. Au sa vakayagataka sara ga kina e rua na ivola na mataka nikua. Au sa tevu volavola kina. Na word study au se dau cakava vaka i liu, gauna qo au se dau cakava kina word study. Nikua au sa tekivu cakacakataka na word study. Baleta na word study e dua na cakacaka. Dua na vosa au na vulica viavia taura tiko e dua na rua na aua, tolu. Ko na vosa mada ga na quietness e lima na kena vosa vakaiPeriu. Io, ko niu raica na vosa na quiet, na vagagalu, e sega na rorogo, na quiet. Io, sa qai lai raica na kena ibalebale vakaiPeriu, untouchable. Na vanua e biu tiko kina na Kalou, e vakatabuya, tabu me dua me tarai iko kina. You are so quiet with him. Na veiqaravi na ka taucoko. Au sa qai lai raica kina na vakadomobula ni vosa. Ia na fruit of righteousness. Na effect ni fruit of righteousness is quietness and assurance. Confidence. 103, tikina e 11. Me vaka na kena cecere ki vuravura ka lomalagi, sa vaka kina na kena levu ni nona yalololoma vei ira era sa rerevaki koya. Ia, kena cecere lomalagi. Dua na ka e rauta ni tikina vou. Vei lomalagi na kena bale na tamani loloma e cakava tu na Kalou. E sega ni kune vei keda na bini, na levu ni loloma e tu. E sega ni rairai vata vei keda na vuku wale tiko ga ni na sega ni rerevaka. No, we are not equal to God. Sega na image ni Kalou. Sega na overflow ni Yalo Tabu. Sega na knowledge, na understand taki ni knowledge vaka. A qai kena ikuri tu ni sa qai bese tani ni wiliki. Same 33, 18, 19. Karua na tusi tiko mo tabu kento. Raica na mata i Jiova, sa wanonovi ira era sa rerevaki koya. Ko ira era sa nuitaka na nona loloma, me vakabula na yalodra mai na mate, me maroroya na nodra bula ena dausiga. Ia. Voleka tiko mai qo na gauna ni dausiga. Vinakati ga kina na rerevaka na Kalou. 31, 19. A ka vakaidina na nomuni loloma, ko ni sa maroroya me nodra era sa rerevaki kemuni, ko ni sa vakarautaka me nodra era vakararavi vei kemuni e matadra na luve ni tamata. Ka vakaidina na nomuni loloma. Ni sa maroroya na nodra raravi vei keimami. Nuitaka vakaidina, baleta na bula ni rerevaka na Kalou ka bibi sara. Celebrate. Au se vakasamataka tu ga na vision siga qo, se lako tu ga na vaka. Na kena icakacaka. Me rawa ni maroroya kina na rerevaka na Kalou. Tiki ni Vola Tabu cava era na vakavulici au mai. Se vakawilika tiko ga, se vakasaqara tiko i vei na vanua. How? Ia. Na rerevaka na Kalou e dua na ka iko rawa ni biuta, mo rawa ni vakayagataka kina mo cata. Mo cati. Mo cata kina e dua ga na ka. E dua ga, dua ga se tale ka baleta na. Rerevaka na Kalou, ena sega ni o cata kina na ivalavala ca. Ko na cata, ko na sega ni cakava kina na ivalavala ca, e sega ni o cati ira. Sorry. Ko na cata na ivalavala ca, ko na sega ni cata na tamata ca. Tora. Hate the sin, not the sinners. Na rerevaka na Kalou, eda na sega ni cati ira kina na tamata ivalavala ca. Eda na cata na ivalavala ca. Baleta eda na cata na ivalavala ca, eda na qai rawa ni rerevaka tiko na Kalou. Mindset ni Kalou, sa na qai tiko. Ko ga ni cata na tamata ca. Ia sa sega ni ka me na vakarairai wale ga. Sa ka me na vakatoditaka na loma ni tamata. Sa ka me na vakaturicaitaki kina na veivakadodonutaki eso. Sa ka me na vakataucokotaki kina na vuravura. Ia na vuravura kau sa veivakatikori kina ko io ko Jiova. Dou cakacaka tiko ga ni oqori na lomaqu ko io ko Jiova. Dou kakua ni vakaceuoca na cakacakataka na lomaqu. Dou kakua ni vakaceuoca na matanataka na veika au sa kilai tani duadua ga kina ko io ko Jiova. Na nomudou ivalavala a ka me na vunauci kina na vuravura oqo. Na veika dou vosataka a ka me na vakabulai kina na were sa mate. Na veika dou sa bula voli kina na gauna oqo a ka me na kilai kina ka vakadeitaki kina na veika ena nomudou veimataka. Dou veiveiraici vakai kemudou, dou veivakatataki cake ena yaca ni Turaga. Ia me na vakabulai na vanua, ke me na le rua se le tolu ena cavuta na yacaqu, au na tiko ena kemudou maliu. Ia mo dou vakadinadinataka kece ga na noqu vosa, ka mo dou cakacaka duadua ga ena noqu kaya ko io ko Jiova. Ia na veika dou sa vakabauta, dou kakua ni vakatitiqa kina. Dou bucina ki na mata ni lomamudou, ena seraka na yagomudou. Dou na cavuikalawa kina. Ia me na kalougata kina ko i kemudou ena vuku ni veika dou sa vuataka ena dela ni vuravura oqo. Ia o koya sa vakadaligana me rogoca, ka mani rogoca sara na veika sa kaya ko Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Sa cavuti na ivarai na vinaka. Nomuni vinaka na Kalou. Nomuni yalo vinaka. Sa rui vinaka vei keimami. Na veisiga veitaravi. Na mataka, na siga levu kei na yakavi, na siga kei na bogi. E vakatusai kemuni ga ni ko ni sa Kalou. Vakavulici keimami me keimami kakua ni taleitaka na siga ni mataka. Keimami guilecava na siga enanoa. Vakavulici keimami me keimami taukei ena gauna oqo ni sa neimami gauna ga keimami sa tiko kina oqo. Me dina kina na neimami bula. Me yalovinakataki kemuni na lomai keimami. Me rerevaki kemuni na neimami bula. Me cakava i vuravura me vaka ko ni sa vinakata mai lomalagi ena gauna ga keimami sa donumaka tiko. Cakacaka ni rerevaki kemuni ena gauna oqo me qai kauti keimami ena veigauna vinaka ni mataka. Me tuberi keimami na rerevaki kemuni. Me ka vakarautaki keimami na rerevaki kemuni. Vakadusia vei keimami na sala. Vakavulici keimami na kena bula kei na kena itovo. Me rawa ni ra saravi kemuni kina na Kalou, ka vakatulewa, ka vakauqeti na tamata era veivutuni, ka me ra lako mai vei kemuni. Sa cavuta na bula vinaka, na bula balavu, na sautu, na vakacegu. Sereka na nomuni dra me ubi kina na bula. Au kaciva na ka ni veivakalougatataki kece ga. Tabonaki, tavuloni, butuki tu, biu sobu. Sa kaciva me ra sa rairai mai, me ra sa vukataki mai, me ra sa cicivaki mai e dina. Me vakarokorokotaki kina na yacamuni, na vakavinavinaka sa cavuta ena yaca i Jisu na Karisito ni Kalou, na Luvemuni, na neimami Tui, na neimami Turaga, ka neimami Vakabula. Amen. Amen. Tolu na sere.